Bashiyeke bembanguza abakhweli boololiwe phakathi kwengingqi yaseRandfontein nakumbindi wedolophu yase-Rhawutini emva kwesiganeko sokungquzulana koololiwe. Kuye kwanyanzeleka ukuba uvalwe lomzila kulandela ukungquzulana koololiwe obusuka eKapa kunye nobethwele imithwalo. Esi siganeko sisube umphefumlo womntu wamnye.Lengozi yenzeke phakathi kwesikhululo saseRoodeport naseHorizon kwiNtshona Randi.Kusaphandwa unobangela. Ukungqubana kwabaloliwe kubeka elinye ichaphaza elibi kwiinkonzo zoololiwe. Abaphandi bachithe iiyure bezama ukufumanisa unobangela wale ngozi. Omnye uloliwe webuthwele abasebenzi abali-14 kunye nabakhweli ababalelwa kuma-31. Asikazazi ke inkcukacha kodwa kwelethu icala bekunabantu abayi-31 that were on board. Unfortunately kwabantu bayi-31 abahlanu baye bonzakala, omnye wa-airliftwa to Emil Park and unfortunately omnye wade waphulukana nobomi bakhe. I-arhente ejongene neenkonzo zoololiwe iPrasa ithi isaphanda umonakalo wale ngozi. Funeka kube ne-investigation eyenziwayo on the scene. I-investigation yethu idibana namapolisa kwanye ne-rail safety regulator. Basanqunyanyisiwe oololiwe kumzila ophakathi kweRandfontein nombindi idolophu waseRhawutini. Abakhweli ke bashiyeke bembanguza. I was going to Krugersdorp to attend my classes today, and I'm very much disappointed because the trains were not moving in the morning. I bought the train ticket for the whole month, but now I don't know what to do because I'm no longer going to school because of the transport. Akukaziwa ke ukuba ezi zikhululo zisakuvulwa nini. Abakhweli babongozwa ukuba basebenzise ezinye iinkonzo zothutho.